chapitre 14, e mo vreman krwar, si Dieu le veut, mo pe terminn sela azordi, e tre prosennman, nou pe rant sur les dons spirituels. Amen. E zot pou trouve a sak fwa ki nou pou rant profondeman dan laparol de Dieu, enn verse pou ouver enn lot verse, enn lot verse pou ouver enn lot verse, li vinn enn lasenn. Zot amen? Ki Dieu anvi ouver devan nou. E mo ti anvi dir zot, kan zot pe trouv mwa, mo pa pe rant profon lor enn size, kone ki dan lefitir, deza ena enn bann zour ki nou pas boukou letan pou nou etidie size la vreman, vreman, vreman an profon. Zot amen? Amen. Zot pe tann mwa la? Amen. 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 Seki mintnan, nou ouver nou Labib dan liv 1 Korintien sapit 14, nou pe etidie 1 Korintien 14. 1 Korintien 14, le verse 2. Mo lir sa, nou koumans dan lapriyer, nou demann led di Sintespri. Mo fer enn rekapitilasion seki mo ti fer semenn dernier. Epi, nou pou rant dan letid azordi. Nou pou sey terminn li, si Dieu le veut. Mo planifie pou terminn li, parski pa res boukou, nou kouver enn gro size, tou le size a ete kouver. Me seki Dieu anvi nou pou fer azordi. Amen. Amen. Amen, amen. Sa ki enn dimoun dir li koumsa la, toultan gard to sourir. Malgre lezeprev. Amen. Amen. Sa ki li dir li, gard to sourir. Amen. Amen. 1 Korintien 14, verse 2, mo fer lalektir de laparol de Dieu. En effet, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu, car personne ne le comprend, car c'est en esprit qu'il dit des mystères. C'est en esprit qu'il dit des mystères. Des mystères. Amen. Mo ti pe rod enn verse de Labib. Amen. Jean chapitre 7, le verset 37. Jean 7, 37. Jean 7, 37. Thank you, God. Mersi, Sintespri de Dieu. Jean 7, 37. Amen. 37, 38. Zot gagn li? Amen. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus debout s'écria : « Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Celui qui croit en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. » Comme dit l'Écriture. Amen. Amen. E laversion anglaise, out of the belly, le sant de to lekor, bann dlo viv pou sorti. Nou dir Dieu mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, Papa, mo rann twa gras pou to parol. Lord, mo pa le ankaz mwa pou fer nanye san to volonte, Papa. Sintespri, mo kont boukou lor twa. E mo kone, Segner, nou bizin ansegn sa pep la. Segner, mo glorifie twa e mo dir twa mersi, Segner, le Père, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa. Mersi, Sintespri de Dieu. Mersi, Père. Amen. Amen. Seki nou ti fer semenn dernier, mo fer enn rekapitilasion. Mo ti fer semenn dernier, nou explik legliz ke kan ena bann don de la profesi pe manifeste, ki sakenn dantre nou, nou atann sakenn so tour an lord. Zot la mem? Amen. Nou ti kler, nou ti explike ke Dieu c'est un Dieu de l'ordre. Dir Dieu un Dieu de l'ordre. Amen. E li inportan osi, nou explik le parler en langue. Ena enn bann kikenn kapav parl an lang, me ena bann lezot dimoun ki interprete. Mo rann gras a Dieu, mo pa bizin rant profon dan se size, ke deza ena bann interpret ki pe kapav interpret bann parle an lang, se enn don venant du Seigneur. Amen. E nou finn osi gete lasemenn dernier ke bann profet, kan ena bann profet dan enn legliz, zot la mem, kan ena bann profet dan bann legliz, se ke kan li pe koze de la part de Dieu, o milie, ou kan li pe profetize, ki ena lezot kikenn ki ena le don de profet, de la profesi, li kapav ekoute, etidie ki li pe dir, e pou kapav met sa lor enn balans. Zot la mem? Mo kapav fran avek zot, se enn ansegnman ki nou ansegn zot. Mo trouv enn om de Dieu, mo trouv plizier kikenn, zot fote par rapor a bann profesi. Ena enn dimoun nek tann enn sel profesi, li apiy lor la, li trouv so lavi vir anba lao. Mo pran enn lexanp, enn dimoun nek kapav dir dan legliz, nek dibout, dir koumsa, Dieu pe dir twa, ok, pre, pak to bagaz, to ale. Se ankourazan. Zot la mem? Pak bagaz ale, kouma rant dan lot pei laba, trouv lemond nek vir anba lao, ena enn kiksoz ki apel konfirme. Tous to kamarad, apel konfirme. Konfirme. Toultan konfirm enn kiksoz. Kan Dieu donn nou bann rev, bann sonz, atann so konfirmasion, E pourtan, li enn kiksoz ki boukou de bann kretien, pa fer sa erer la, silvouple. Ou kapav nek trouv enn dimoun, li vinn dir, "Eh, sa garson la mem to bizin marye, sa tifi la mem to bizin marye." Pa nek rant enn sel kou dan latrap. Al chers Die ankor. E mwa, mo gard enn prinsip, mo ansegn zot, zot deza kone, nou atann kat, mo atann, mwa personelman, mo atann, Segner, si sa vreman vinn de twa, donn mwa kat kler konfirmasion si sa vinn de twa. Parski si sa vinn de Die, definitivman, Die pou montre klerman ki sa vinn de Die, de li. Si sa pa vinn de Die, definitivman, Die pa pou montre. Zot pou trouve, zot pou akros avek enn sel konfirmasion. Bon, kapav kontigne. Amen. Zot pe get le tablo. Ale, pa fer nanye. Ekout mwa. Seki mo ti explike osi ladernie fwa, se sa. Boukou dimoun tord Lekritir par rapor a seki Pier dir Pol, "Croyez que la patience de notre Seigneur, notre salut, comme notre bien-aimé frère Paul", mo soulign li Paul, l'apôtre Paul, "vous l'a aussi écrit selon la sagesse qui a été donnée." Pier dir pou Paul, ce qu'il fait dans toutes les lettres où il parle des choses dans lesquelles il y a des points difficiles à comprendre, dont des personnes ignorantes et mal affermies tordent le sens. Zot la mem? Pou konpran Paul, ou bizin rant dan Pier so lapo. Konpran mwa bien. Kifer pou konpran Paul? Parski nou lespri, konpran mwa bien. Si koumadir ou ena enn dimoun, mo pran lexanp, ou ena enn vwazin, tou dimoun dir ou dan landrwa, to kone kan li pou koz ar twa, ekout li bien, parski li koz an parabol. Kan ou pou al kot li, ki ou pou fer? Ou pou ekout li avek boukou atan... Ou pe konpran mwa? Ou'nn averti. E se sa Pier ki pe dir pou Paul, li averti parski boukou dimoun finn detourn kiksoz ki zot pa'nn finn konpran. Zot la mem? Li ase kler la? Savedir bizin, kan Paul koze, seki Labib pe dir, met enn kiksoz toultan dan zot latet. Konpran mwa bien. Met sa bien. Labib zame avek enn J kapital pou kontradir limem. Pa existe sa. Labib explik limem. Zame ou trouv enn verse dan Labib kot kan ou pe gete, ou pe gagn konfizion, sakenn pe kontradir so kamarad. Non. Labib explik Labib. Toultan met sa. Pier mem dir pou Paul, pran kont, kan Paul pe koze, li explik bann zafer telman profon ki si ou pa konpran, ou detourne. Mo kapav kontigne. Amen. Mintnan, nou pou lir le verse 16 ziska 24, me nou pou lir li, mo pou explik zot sa avan. Next week. Zot rapel semenn dernie, mo ti explik zot les signes et les effets. Bann sign ek lefe. Ok? Zordi, mo met li an ekri, pou sa pa koz konfizion, nou pou pran letan pou explik li. Amen. Mo pena mo lazer avek mwa zordi. Pa pena. Next. Peze, peze, peze. Ok. Swiv mwa. Seki pa konpran, pa pe kapav lir, pa enn problem, mo pou explike. Amen. Les signes du parler en langue, ce sont pour les non-croyants. Tann mwa bien. Nou pou lir li, mo pou explik li. Nou pou lir li, zot pou konpran ki mo pe dir. Kifer enn sign, kan enn dimoun pa konn Bondie, li enn sign. Ena enn diferans ant enn sign ek enn lefe. Zot pe konpran mwa? Mo kler ziska ler la? Ki sign li dir, kan enn dimoun rant dan enn legliz, pe trouv ou pe parl an lang? Li dir koumsa, "E, me bann la ki langaz pe koze?" Li koumans poz kestion. Li enn sign pou bann non-krwayan. Tandis pou bann krwayan, laprofesi est enn sign. Kifer? Enn dimoun ki li krwayan, zot kone ke Lesintespri prezan kan ou rant dan enn legliz, ou konn Bondie, ou tann bann dimoun pe donn profesi, boukou dimoun zordi pe touy le mouvman di Sintespri. Pa pe les le don di Sintespri mouvoir. Aster kan enn dimoun, ou sort enn legliz, ou vini, zame ou rant enn legliz, kan ou pe rantre, ou tann enn profesi, ou tann enn profesi, an lord, dan oumem ou dir, "Waw, ena Lesintespri omilie." Li enn sign pou bann dimoun ki konn Bondie. Me li enn lefe dan legliz, ki lefe li fer? Pou enn non-krwayan, enn non-krwayan kan li tann bann parol, kan nou legliz, enn dimoun ki pa konn Lesegner, li vini, omilie de nou, kan nou pe parl an lang, li pou asize, pou dir, "Be bann la ki pe dir?" E Pol dir, li pa pou dir ki nou tou parl an lang, nou koumadir bann fou, parski li pa konpran. Me tandis lefe dan legliz, ena enn diferans ant sign ek lefe. Le sign, se dimoun la pou vini, mintnan kan li asiz dan legliz la, bizin enn lefe ki fer. Amen. Nou pou lir li la, pa gagn traka. Nou pou lir li, zot pou konpran ki Pol pe dir. Mo bizin kas sa bout bout pou sa pa fer konfizion dan zot latet. Zot pe swiv mwa? Amen. Seki pa pe konpran, zot dibout zot di. Amen. Amen, amen, amen. Kokin, dibout dialog. Pa pe kokin, pe sa pran prete. Bann kretien pa kokin. Amen, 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 amen. Permet koumsa, taler mo sign enn soz. Authorship. Copyright. Mo sign, taler mo sign sa. Amen. Enn lefe dan legliz. Enn non-krwayan, kan li rant dan legliz, parol de la profesi, get Pol ki dir, li enn sign pou li, me kouma laba Pol dir koumsa, profetize pou li kapav sanze. Savedir ki leprofesi sanz lavi de bann non-krwayan dan legliz. Si nou parl an lang, li pa pou konpran. Me kan nou donn bann profesi, li enn sign pou lekrwayan, me li enn lefe pou bann non-krwayan. Zot pe konpran mwa? Bon, pa pe al vit la, hein? Zot la mem, Segner Sintespri, ed mwa. Mo pa le personn gagn konfizion. Amen. Amen. Kan zot pou dir amen, mo kone lerla zot pe konpran. Zot la mem la? Amen. Amen. Leparol de laprofesi, kan enn nouvo vini, li pe tande, li pe tande, sa pou tous so leker, kouma Labib finn dir, li pou sanz li. Si, kouma dir, mo pran lexanp, enn dimoun li non-krwayan, enn parol de laprofesi pouse par Lesintespri, dir li koumsa, aret kokin, seki to pe fer dan travay. Mo pran lexanp, mo pran lexanp, hein. Ok? Me kan li vini, li tann sa, li dir, "Me sa dimoun la pa konn mo zafer, me ki sa pe dir li sa?" Zot pe konpran? Lerla sa parol la sanz li. Mo pran lexanp. Li pe vini, li gagn problem ek so madam, swa ek so misie, li rant dan legliz, Die dir twa, "Aret diskite, to fwaye dan so lame." Li dir, "Mo finn gagn problem la, ki ariv mwa la?" Li vinn enn sign pou enn dimoun ki pa konn Lesegner. Amen, amen. Me selman kan nou pe parl an lang, lefe dan legliz, kan nou tou nou parl an lang, li fer nou, enn kikenn ki krwayan, li vinn dan legliz, li tann nou tou pe parl an lang, li pe dir li konpran nivo legliz la, e konpran nivo legliz la, e li konpran ki le parle an lang, nou tou nou pe mouvwar dan Lesintespri. Amen. Savedir lefe pou bann non-krwayan, se laprofesi dan legliz, e lefe pou bann krwayan, se le parle an lang dan legliz. Akoz sa, kan dernie verse, taler nou pou al gete, Pol dir, pa anpes parl an lang, pa anpes profetize. Fer li. Me selman nou bizin kone kouma fer li. Amen. Se sa ki nou pe ansegne. Zot pe konpran mwa la? Amen. Mo kapav tir sa? Zot konpran? Mo kapav al delavan? Amen. Mintnan, nou pou lir le verse 16 au verset 23. Amen. Le verset 16. Zot rapel, mo ti aret la, mo ti kite, mintnan nou pou re-rantre. Kifer? Parski mo ti bizin explik sa, apre nou re-rantre. Mo kontigne le verset 16. Mintnan, tou seki mo'nn explik zot la, nou pou lir li. Mintnan, zot pou trouv kler tou seki mo'nn finn dir. Amen. Zot amen? Nou lir li ansam? Amen, amen, amen. Le verset 16. Autrement, si tu rends grâce par l'Esprit, comment celui qui est assis parmi les simples auditeurs répondra-t-il Amen à tes actions de grâce, puisqu'il ne sait pas ce que tu dis ? Tu rends, il est vrai, d'excellentes actions de grâce, mais les autres n'est pas édifié. Zot amen? Tu rends grâce à Dieu de ce que, le verset 18, je rends grâce à Dieu ce que je parle en langue plus que tous. Mais dans l'église, je préfère dire cinq paroles avec intelligence afin d'instruire les autres, plutôt que 10 000 paroles en langue. Frères, ne soyez pas enfants au point de vue de jugement, mais pour le mal, soyez des petits-enfants, pour le jugement, soyez des hommes faits. Car il dit dans la loi, c'est par des hommes d'une autre langue et par les lèvres étrangers que je parlerai à ce peuple, et ils ne m'écouteront pas, même ainsi dit le Seigneur. Le verset 22. Par conséquent, les langues sont un signe. Mintnan, zot pou lir li, zot pou konpran ki Pol pe rod dir. Mo explik li. Mo kapav al delavan. Par conséquent, les langues sont un signe pour les non-croyants, mais pour les non, pardon, pour les croyants. Mais pour les non-croyants, la prophétie, au contraire, est un signe, non pour les non-croyants, mais pour les croyants. Zot pe konpran mintnan ki li pe rod dir? Aster li vinn kler. Amen. Mo kontigne. Mo relir li, swa zot korek la. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Si donc l'Église entière se rassemble, mintnan zot pou konpran kifer mo explik tou sela, et que tous parlent en langue et qu'il survienne des simples auditeurs ou des non-croyants, ne diront-ils pas que vous êtes fous ? Mais si tous prophétisent et qu'il survienne quelques non-croyants ou un cœur auditeur, un simple auditeur, il est convaincu par tous, il est jugé par tous, les secrets de son cœur sont dévoilés. Alors, tombant sur sa face, il adorera Dieu et publiera que Dieu est réellement au milieu de vous. Amen. Mintnan, zot konpran? Amen. Kifer Pol explik sa? Toultan kan zot lir le soz ki Pol explike, rann mwa enn servis. Pa nek lir li koumsa. Taler nou pou al gete, li pou vir zot latet anba lao. Pran enn plim, enn kreyon, 10 fwa. Mo dir zot franskman, zordi mo ankor pe lir Labib milion fwa. E mo pou et fran. Mo kapav get mwa atraver, ena boukou ki dir osi, mo pe ankor pe aprann. Amen, amen. Zot pe konpran mwa? Labib, konesans Labib kler, pa pou fini aster la, parski le liv de 1 Korintien 13, li dir, nou kapav posed tout le konesans, me si nou pena lamour, nou nanye. Zot la mem, mo kapav kontigne. Mintnan, nou pou lir le verse 26 ki nou deza koze ladernie fwa, e nou pou rant azordi dan le verse 34. Zot la mem? Amen. Zot rapel, semenn dernie nou ti fer sa? Mo relir li pou nou kapav konpran e nou ale. Mo lir li vit. Amen. Nou pe fer letid la, hein, li diferan konpare nou abitie prese dimans. Nou bizin pran letan pou explik sa. Amen, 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 amen. Le verset 26, moi de la voix. Lorsque vous assemblez, chacun a-t-il un cantique, une instruction, une révélation, une langue, une interprétation, et tout se fasse pour l'édification. Si l'un parle en langue, tous, au plus deux ou trois, et encore chacun à son tour. Zot rapel nou ti koz sa? Et qu'il y ait aussi un interprète. Et s'il n'y a pas de l'interprète, qu'on se taise dans l'église, qu'on parle soi-même à Dieu. Pour les prophètes, que deux ou trois parlent et que les autres jugent. Le verset 30. Un autre assistant a-t-il une révélation, que le premier se taise? Mo kapav poz zot enn kestion. Mintnan, zot pe rant dan lamatirite spiritiel. Fer koumadir enn ser, li pe koumans donn enn profesi. Reponn mwa sa kestion la. Li pe koumanse, li lev so lavwa, li koumans donn. Enn lot dimoun par deryer, li pe lev so lavwa, li pa'nn tann sa ser la dir kiksoz, li pe lev so lavwa, li pe koumans dir sa profesi la. Ki nou fer? Enn ase gran la, hein? Ki nou fer? Koz ar mwa. Enn parmi, bizin res trankil. Amen. Me frer, eski samem ki mo'nn toultan dir zot, kan enn kikenn pe resevwar enn parol de profesi, li'nn fini gagn liv la kler dan so latet li. Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Zot fini gagn mesaz la. Mesaz la deza la, ou nek ena pou tchombo li, les sa lot dimoun la dir seki li ena pou li dir, lerla ou repran, ou redonn parol la. Amen. Akoz sa ki Labib apel lespri de bann profet, li soumet a bann profet. Zot konpran mwa? Li pa enn problem. Fer koumadir, mintnan nou tipti, nou pou al dan enn gran batiman tre biento, o nom de Zezi Kris. Amen, amen. Si enn dimoun dan sa kwin la, lot kote laba, ou pa'nn tann li, zot konpran? Enn parmi zot ki ena plis de matirite, li kone enn lot dimoun pe lev so lavwa, li gagn drwa nek aret li, les li dir. Zot konpran? Amen. Les li dir. Kan li fini dir, lerla, apartir de la, li repran, li dir seki ena pou li dir. Zot konpran? Amen. Sa apel sa lord dan legliz. Mo kapav kontigne. Amen. Je continue. Vous êtes prêts? Allez, le verset 31. Vous pouvez tous prophétiser successivement, afin que tous soient instruits et que tous soient exhortés. Le verset 32, inportan, seki ena enn plim souligne li. Les esprits des prophètes sont soumis aux prophètes. Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix, Amen. comme dans toutes les églises des saints. Amen. Amen. E zordi, mo pou rant dan enn verse ki nou apel le verse 34. Amen. Dieu permet, mo pou elabor enn tipe sur cela, me mo demann zot, gard zot panse ouver. Ok? Mo pa le nom li, me mo le dir li. Kan mo ti koumans lev lavwa, bann la ti aret kontan mwa. Mo pou explik zot. Ti ariv enn moman, zot rapel seki bann ansien ki ti avek mwa, ti ariv enn moman, mo ti bizin bouze, parski mo pa ti pe kapav fer seki ti ena pou fer. E Dieu, sou linspirasion de Dieu, Dieu dir mwa avek konviksion, e mo anvi konfirm a tout le personn, nou pa'nn fer enn divizion. Divizion, seki mo'nn gagn problem, mo'nn sorti. Nou pa'nn fer okenn divizion, me selman nou bouze pou fer seki ena pou fer, parski nou pa ti ena laliberte de fer seki ena pou fer. Amen. Kifer mo pe rakont zot sa pou tir enn, defwa ena bann dout dan latet ki li bon ki zot kapav konpran. Amen. Epi Dieu, avek letan, finn montre nou kouma nou bizin evre, kouma nou pe al de lavan, e mo kone lev de Dieu pe al de lavan pou so laglwar, e nou kone kot la Dieu finn retir nou pou enn rezon spesifik. Mo pa konn lefitir, me mo, kouma Abraham, li dir mwa sorti dan dezer, mo pe marse, mo osi mo pe ankor marse ansam avek zot. Amen. Me nou pou fer Dieu konfians, tou kiksoz ki ena par devan. Amen. E lefe se ke mo donn enn brif lor la, e mo pou rant ladan, mo pou explike. Dieu permet mo kapav termine. Si bizin aret lor la, nou aret lor la, nou kontigne semenn prosenn, me mo anvi terminn sa size la. Ti ariv enn moman, bann la dir koumsela, le pli gran kestion, e mo lir le verse de la Bib ki li dir mwa koumsela, le verset 34. Que les femmes se taisent dans les assemblées, car il ne leur est pas permis d'y parler, mais qu'elles soient soumises, comme le dit aussi la loi. Si elles veulent s'instruire pour quelque point, elles n'interrogent leur propre mari à la maison, car il est malséant à une femme de parler dans l'église. Amen. Ti ariv enn kestion kot ti ena enn group de bann paster, de bann predikater kot nou ti asize. Bann la ti lev sa kestion la. E mo pou donn enn tipe mo lopinion, e mo pou atann ki mo kapav explik sa o nom de Zezi Kris. Kan inn ariv mo lopinion, mo pou dir mo lopinion, me kan bazan sur Labib, nou pou defann seki Labib dir. Labib pa kapav, Labib pa kapav kontradir limem. Comment se fait-il, dans le livre de Joël, chapitre 2, verset 28, li dir nou, « Dans le dernier temps, je déverserai mon esprit sur toute chair. Les jeunes pou ena bann vizion, bann vieyar pou ena bann sonz, vos fils et vos filles prophétiseront. » Comment maintenant, aujourd'hui, et c'est ça le problème ki ti arive, bann la ti pe dir, pena drwa madam ditou dan legliz, pena drwa fer nanye. Mo mont lor mo seval. De pwin, mo avans de pwin. E sa finn kre kelkepar, mo tir lipie lor akselerater pou sa pa kre nanye. Me mo anvi rasir zot aujourd'hui, Dieu est présent, le Saint-Esprit est présent. Toute la réconciliation avec ces personnes a été déjà faite. Ok. Si enn dimoun dir mwa tel zafer, frer, mo amenn ou dan so lakaz, nou asiz, nou bwar enn ti dite ansam. Ansam. Pou zis montre zot ke ena defwa nou debout, me ena defwa ariv kiksoz, me selman Die kone ki li fer. Mo koz de lamour. De pwin mo ti avanse, e de pwin mo pou dir zot azordi, ke lafam ena lavaler dan lekor di Kris. Nou pou al get li. E kan bann la ti pe dir koumsa, pena drwa servi madam dan legliz, mo'nn avans de pwin. E bann la ariv enn ler, enn madam mem ki ti laba dir mwa, be get sa, nou pena pou dir sa bann zafer parski li pa konsern nou. Bann la inn evade the question, bann la finn sot sa kestion. Zot amen? Le premie pwin ki mo avanse, kisannla pou ne lor later finn swazir si li pou enn misie swa enn madam? Mo redir. Kan ou ne, mwa, Irvin, mo ne, eski mo ti gagn le swa pou swazir d'être un homme swa enn fam? Non? Personn ki la. Die ki'nn desid ki li koumsa. Mintnan, premie pwin, lerla mo'nn get enn ser ki ti avan, mo dir, be eski ou ti gagn drwa swazir? Dir mwa non. Me ki diferans ena ant ou ek enn om? Zis selman lasoumision ki Pol finn mintenir, finn dir ke lom li le sef de la mezon, lafam li anba. Personn pa'nn fer. Mintnan, antan enn fam, ou ne lor later, me ou pa pou fer nanye pou Bondie. Pa bliye seki ou pou fer lor later, ou ena enn rekonpans pou gagn lao. Le mo exak, seki mo pe fer, mo pe empower zot. Bann ser, mo pe pres pou bann ser zordi la. Mo pe ankouraz zot. Zot la mem? Nou pou rant dan le size tre profon. Boukou dimoun tir, li tir enn kiksoz. Zot tou dimoun, kan nou koz la, bann la koz enn sel kiksoz, lafam Jezabel dan le liv d'Apokalips, ki lafam Jezabel finn, konpran mwa bien, kifer Die kondann li? Parski par so ladilter, li pran tou bann kikenn, li met lor enn lili, e li fer kiksoz ki pa bizin. Lerla Die kondann li. Zot pe konpran mwa? Die kondann set akt. Ok? Bon, pou et kler, si enn kikenn, ekout mwa, nou pou avans bann pwin. Se bann pwin kot pou ena enn size ki nou pou rant vreman profon lor la. Me akoz sa verse la dan Labib, nou pa pou kapav fer otreman, nou bizin pas lor la. Me nou pou ena enn lot sesion kot nou pou koz de lafam dan le minister tre profondeman. Nou pou trap size la, li enn lot dan le fondman de lavi kretien, li enn lot size ki nou pou rantre. Zot la mem? Amen. Deziem pwin ki mo avanse, boukou bann misie, zot ena enn problem ek madam. Zot la mem? Mo kapav fran avek zot? Amen. Mo kapav fran? Mo pena okenn problem ek madam. Tann mwa bien, get mwa, get mwa, get mwa, get mwa. Mo asize, mo ekout Joyce Meyer prese. Si Die inn apel li pou fer enn kiksoz, nou pou rekonet larb par so frwi. Si li pe fer bien, gloire à Dieu. Si li pe fer mal, Die pou ziz li. Me selman, kan zot get le minister, zot pou trouv ena enn kiksoz ki arive. Amen. Nou ekoute, nou tande, nou ansegne. Deziem pwin ki mo'nn avanse, premie, mo ti dir zot, eski enn madam, li swazir pou ne? Deziem kiksoz, nou lir Labib ki dir. Amen. Nou apel sa linterpretasion de laparol. Nou ouver e nou lir ansam ki Labib dir. Le verse 34. Ouver li, seki pe lir. Kan nou etidie laparol de Die, toultan nou lir enn verse dan so kontex. Dir dan so kontex. Zot la mem? Nou lir enn verse dan so kontex. Deziem pwin ki mo'nn avanse, tann mwa bien. Get otour de ou. Dan legliz de Die, mo pou et fran avek zot, toultan, vire kot ou tourne, kot ou ale, ena 60 poursan madam, 40 poursan misie. Zot dakor avek sa? Kan ou vir dan gos, dan drwat, ou trouv madam ser isi, ser laba, ser isi. Ler mo ti dir zot koumsa, si nou resi fer enn kiksoz, nou aktiv sa 60 poursan la, eski se pa le royaume de Dieu ki pou benefisie de tou sa bann kiksoz la? Mo pe koz predikasion la, tann mwa bien. Predikasion enn lot nivo sa. Les predikasion la, nou pou rant ladan apre. Mo pe koz bann madam fer bann kiksoz dan legliz. Amen. Fer enn ti vizit, netwaye, fer bann kiksoz dan legliz. Boukou dimoun pa dakor avek sa. Me pa bliye ke Die finn kree osi lafam, ena so rezon spesifik. E mo pou et fran avek zot, samem Pol ki'nn explik sa, nou pou lir li dan so kontex. Dan le liv de Romains chapitre 16, li donn salie boukou de bann kikenn ki deza dan le minister, bann kikenn Akilas, bann kikenn ki Prisil, bann kikenn ki vreman finn travay, ki'nn travay pou Lesegner. Kan zot pou get bann salitasion, zot a gete. Li dir, Die beni zot, Die beni zot, tou sa bann dimoun la finn travay. Pou zot linformasion, zot pre? Amen. Ki ete lapremier personn ki ti partaz Levanzil? O premie zour, mo rakont zot enn zistwar. O premie zour, premie zour de lasemenn, lefam ete, zot marse, zot ale, zot ale, zot trouv le tonbo vid. Zot galoupe, zot premie dimoun, zot galoupe, zot ale, zot dir, "Hey! Li pa mor! Li'nn resisite, hey! Li'nn resisite, li'nn resisite!" Me sete zot. Amen. Zot la mem? E, ekout mwa, mo fer enn reynion ser la, hein. Me bann la finn telman deles sa, pardonn mwa, mo pe al vit, mo pe al vit, mo pe al vit, mo pe al vit. Mo pe pous lot kiksoz pou lot semenn. Nou res lor la. Kan nou interpret Labib, nou interpret li konplet. Mo pran enn exanp, mo dir zot enn kiksoz. Tou dimoun ki ena pou rant Port Louis, pou al Port Louis, tann mwa, zot pou konpran ki mo pe dir. Tou dimoun ki ena pou al dan bis Port Louis, seki pena loto pou al Port Louis. Zis bann ser pa pou ale, seki pena loto. Zot konpran, hein? Boukou dimoun nek tir sa bout, premie bout la. Parol finn dir, tou bann ser napa pou al dan bis. San ki zot konplet sapit la net, verse la net, li pa dir personn, okenn bann ser, li dir seki pou kapav ale, seki pena transpor pou kapav ale. Savedir mo lir li dan tou so kontex, e la mo konpran ki li pe dir. Pa tir enn verse zis koumsa. Non, nou interpret li konplet. Zot la mem? Amen. Nou lir li, get ki li dir. Si elles veulent s'instruire, le verset 34, que les femmes se taisent dans les assemblées, car il ne leur est pas permis de parler. Li pa aret la, nou kapav kontigne. Madam, pa ouver labous dan lasanble parski to pa permet pou koze. Pa aret la, nou kontigne, nou kapav kontigne. Mais qu'elles soient soumises, comme le dit la loi. Nou bizin ena soumision, dir soumision. Si elles veulent s'instruire sur quelque chose, elles interrogent leur propre mari à la maison, car il est malséant à une femme de parler dans l'église. Zot la mem? Amen. Ki li dir? Lontan zot kone, dapre sa verse la, mo fini konpran ki ena. Mo rakont zot zistwar la. Kan lom de Die, Pol, pe vini pe prese, enn madam nek dimoun, "Ey, ou pa kone ou tel zafer." Pol dir, "Asiz ou." Li pe rekoze, enn lot, li pe kontign prese, kouma nou pe koze la. Enn lot madam dir, "Ou pa kone, frer, nou ski." "Asiz ou." Lerla Pol dir koumsa, "Ekout mwa, si ou ena kiksoz pou dir, demann ou misie lakaz." Zot pe konpran dan ki kontex? Dan sa kontex la ki li pe dir. Mo lir laversion anglez, mo Labib angle. Mo lir laversion anglez. Get ki li dir. Boukou dimoun mal interprete. Mo pou koriz sa, mo pa pardonn mwa, mo pa koriz sa, mo pou ouver nou lizie par rapor a sa. Laversion anglez, li dir, "In all the congregations of the saints," le verset 34, "women should remain silent in the churches." Dan tou, dan lakongregasion omilie, li pa pe dir pa prese. Li pe dir dan moman kote dan lakongregasion la koumsa la, bann madam pa leve pou disturb the church, pa leve pou kas sa. Si ena kiksoz pou fer, ou al demann ou misie, ou res sou lasoumision. La, li parl de legliz. Dan lakongregasion, dan legliz, madam pa lev, leve, lev, leve pou poz kestion. A lepok de Korint, mo kapav fran avek zot, enn zour nou fer enn letid lor la. A lepok de Korint, ti ena enn gran problem. Lavil de Korint ti ena 70 poursan de bann prostitie. Poukwa? Parski ti ena enn, zot pre pou sa, hein, pardonn mwa, mo koz bien kontex akoz bann zanfan. Ti ena enn plas kot bann la ti apel sa, bann la ti pe fer bann prostitision anver bann die. Lerla ki pe fer dan sa lavil la, li ti koumadir enn lavil de Sodom e de Gomor, ti ena boukou de sa bann kiksoz la. Akoz sa ki Pol dir koumsa, kan bann madam vinn dan legliz, atas sa fisi la, parski bann la ti pe met bann zafer dan zot latet. Mo pou revinn lor la apre, letan mo mank. Mo pou reansegn lor la par rapor met fisi. E nou deza ansegne. Si enn madam pe mete, pa kondann li, si li pa pe mete, pa mete, kan nou pou montre zot, zot pou konpran ki nou pe dir. Ok? Liber zot, parski Labib kler. Li dir koumsa, to seve pa koumadir enn kouvertir. Zot pe konpran mwa? Mo pou re rant an detay lor la, pardonn mwa, me mo pe bizin al lor la. Seki mo ti ena pou dir zot mintnan, li pe dir koumsa dan legliz, bann madam ki zot pa leve koumsa. Si to ena pou instrir, pou demande, bann la ti enn tipe pima, lemo dir, an gime. Zot pe konpran mwa? Zot ti enpe bann ti pima. Ok? Parski ti ena enn evolision ki ti pe grandi. Lavil de Korint, sete lavil kot ti ena iper bann rich. Ti ena enn, Bondie permet enn zour mo pou fer sa, ti ena enn plas li zwenn de lamer, lavil la ti omilie. Kan bann la ti ena pou fer bann trade, kan bann la ti ena pou fer bann tranzaksion portwer, lot dimoun vinn la, lot dimoun vinn la, bann la bizin travers par lavil de Korint pou kapav pran marsandiz pou amenn laba e pou pran marsandiz pou amenn isi. E boukou dimoun ti anvi vinn dan lavil la parski zot kone ki fer. Ena enn sinema san peye ki bann la donn. Manz pistas. Zot pe konpran ki mo pe dir, bann gran dimoun, zot pe konpran ki mo pe dir. Lerla ki lavil la vinn, lerla ki legliz de Korint laba, ti enn pei ki vreman, vreman difisil pou etabli legliz. Akoz sa ki Pol trap rotin dir koumsa ki sakenn ena so madam, gard so madam pou li. Zot resi konpran aster kot sa lasous la sorti. Napa sot, sot lor sime pou al get gete, res dan to lakaz. Il est préfère ki to marye ke de brile. Aster zot pe konpran tousala aster. Zot pe konpran, kan zot konpran listwar dan so kontex, zot lizie ouver, dir, "Hein, aster mo pe konpran, mo pe trouv sa, hein, koumsa ti ete." Res dan ou lakaz, ou kontan madam, res ek madam. Pa met lizie deor. Zot pe konpran, ti sever. Li dir ak mwa, plito mo vinn avek enn fwet. Pol dir, apre dan 2 Korintien, li dir ak mwa, si mo koz brit avek zot, pardon, me pou zot bien, mo pe fer sa. Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Amen. Mo kapav kontigne? Li dir koumsa, lafam, le kontex ki li pe rod dir, li dir koumsa, si elle veut s'instruire, verse la kontigne. Si zot anvi instrir lor kelke soz, li interoz to misie lakaz, il est malséant une femme de parler dans l'église. Li pa korek kan nou pe prese, enn madam li pe, "Ey, frer, ou pa kone ou de zafer." Lerla Pol dir, "Ey, dres sa, ena enn lord dan legliz. Asize, si ou ena kiksoz pou dir, demann ou misie lakaz." Zot la mem? Mo kapav kontigne? Sa sapit la, li parl. Sa sapit la parl de la kongregasion. Zot la mem? Mintnan, boukou dimoun dir, "Ma frer, dan liv de 1 Timote sapit 2." Nou ouver 1 Timote sapit, mo terminn sir sela. Mo terminn sir sela. 1 Timote. Mo pe dir zot, si zot pou les mwa kontigne, mo pou ale ziska demin gramatin. Amen. 1 Timote sapit 2. Nou bizin lir Labib dan so kontex. Zot la mem? Zot resi konpran le verse 35, s'ils veulent s'instruire, get le verse 34, 34, lir 34, lir 34, atann, atann. 1 Korintien 14, 34. Nou retourn, les zot ledwa ladan, nou pou ale vini koumsa de. 1 Korintien 14, verse 34. Que les femmes se taisent dans les assemblées. La, li pe koz dan legliz. Zot la mem? Mintnan, nou retourn dan 1 Timote sapit 2, le verse 11. 1 Timote 2, 11. 1 Timote 2, 11. Zot gagn li? Que les femmes s'instruisent en silence avec une entière soumission. Je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre l'autorité sur l'homme, mais qu'elle demeure dans le silence. Laba, li dir kot sa? Dan legliz. Me isi, so kontex, li pa mansionn lakongregasion ditou, ni dan lasanble. Seki li pe rod dir, mo pa le okenn madam pran lotorite lor zot misie dan lakaz. Si ena zordi, teng. Zot konpran? Ki li dir? Li dir que la femme s'instruise en silence avec, je ne permets pas la femme d'enseigner. Eta, misie, vinn la, vini, mo dir enn zafer. Mersi, mo frer. Amen. Mo dir twa ki laverite. Amen. Je ne permets pas à la femme d'enseigner, ni de prendre l'autorité sur l'homme, mais qu'elle demeure dans le silence. Mais get le contexte, car Adam a été formé le premier, ensuite Ève. Ce n'est pas Adam qui a été séduit, c'est la femme. Elle sera néanmoins sauvée en devenant mère. Ki Paul pe rod dir? Paul pe rod dir ki dan lakaz, tou kiksoz koumans dan lakaz. Ki dan lakaz, enn mari res enn mari. E mo pou koz avek tou bann misie, napa met zip dan lakaz. Kot ena pou pran ou desizion, ou pran. Frer, kot pou ale la? Mo pa kone, demann mo madam enn kou. Me ou, ki ou pe fer la? Pran ou desizion, ou bizin kone, ou som, je suis la tête. Mo gard, Dieu permet, al demann mo madam. Mo madam pa pou fer nanye san li demann mwa. Li ena pou sorti, mo, li kone mo pa pou anpes li. Me selman kan so bann ser pou vinn pran li, wi, seri, awe. Mannla li pou telefone, dir, non, les mo demann Irvin avan. Li kone mo pou les li ale. Ena enn desizion. Kan ena enn kiksoz, zanfan, zanfan, si pa mont lor latet, silvouple. A, ou som, vous êtes la tête. Bann zom, bann misie, zot latet, zot ki pran desizion. You are the covering, se ou ki kouver ou lakaz, se ou ki desid tou ki ena pou deside. Amen, amen, amen. La femme a été apportée en tant que soumission. Paul pe dir sa, mo pa donn lotorite a la femme d'enseigner, me ki li pran lotorite sur l'homme. Li pa pe parl dan lakongregasion. Me selman, ena enn lot nivo, mo pe terminn sur sela, mo pou revinn lor la apre, konsernan enn fam ki ansegne dan legliz, sa li vinn enn lot size, parski li vreman, li pa kritik, li vreman inportan pou met labalans e pou savwar. Pou mwa, personelman, mo dir o nom de Jésus Christ ki tou bann madam ki la, aktiv zot pou travay pou Lesegner. Amen. Amen. Boukou dimoun kan parl travay pou Lesegner, premie zafer zot trouve enn mikro. Non! Aret trouv mikro. Mo kapav fran avek zot. Lontan, lontan, lontan mo ti bien fristre par rapor a sa. Si enn dimoun ena so aniverser, mo ti kapav aste enn mikro, mo donn li. Me avek lansegnman, peti a peti, lontan, hein, pa isi, pa isi, pa isi, lontan. Bann galoup deryer zis sa, hein. Kan tann pou servi Bondie, se zis mikro. Non, servi Die, se osi dan lopital. Servi Die, se osi lor sime. Servi Die, se osi pas enn balie. Servi Die, se zis tou. Ou pe lav enn lasiet, se servi Die. Amen. Tou kiksoz ki ou met an aksion, ou servi Die. Me kifer mo pe met enn baryer pou zot kapav konpran? Zot permet mo dir sa? Mikro inn vinn tro fasil dan legliz. Enn dimoun sort lot pei vini, ah, vini, vinn sant enn sante, vinn prese. Enn dimoun pou gagn li, pou so fami res dan legliz, nek donn li enn mikro. Ah, vinn sant sante, lavwa kapav kouma li ete, pena lapel, sa ki pe arive zordi. L'œuvre de Dieu, se pa sa. Nou regle tou kiksoz. Sakenn, kan ena ou soulie, ou pou met sa soulie la, ou pou travay pou Bondie. E si ou ena pou partaz laparol, Die limem pou ouver enn laport pou kapav partaze. Bann ser, ou kapav partaz laparol, me ke se swa gide e dirize ke par Die, e ou pou rekonet larb par so frwi. Zot la mem? Nou ena lot size ki nou pou repran vreman profon konsernan sa, Women in Ministry, ki pe vini dan nou fondasion. Mo panse nou pou fer fondasion ziska Zezi Kris retourne. Zot la mem? Mo terminn sur sela. Mo terminn sur sela. Die valoriz ou ser ki la. Die kontan ou. Amen. E mo anvi dir zot enn zafer. Die pa'nn met ou la, lor later pou zis fer louvraz. Swa pou vinn enn mer de fami. Ou ena kiksoz ankor plis pou ou kapav fer. Amen. Krwar, krwar dan ou. Amen. Krwar dan ou potansiel. Krwar dan ou kapasite ou kapav fer kiksoz. Mo terminn sur sela. A zot gran sirpriz, mo pou dir zot enn kiksoz. Dan lesiel, pa pou ena ni om ni fam. Nous serons tous comme des anges. Amen. Dans le ciel. Savedir ki sa lespri ki dan ou la, sa ki pli inportan. Mo trouv enn sourir lor tou bann ser zot vizaz. Ale, nou met nou debout o non de Zezi Kris. Amen. Segner, dan le nom